La foudre a sculpté ton nom en rite premier face à l'aventure de la nature dénaturée. Liturgie, spasme des dieux convertis en destin, croisés, en apologie au vertige, nés dans l'obscurité de tes lumières assombries, fente aiguë, son orphelin, étincelle, lumineuse, en éclat, implosée, sans temps, sans seconde, ni un après, ni une racine, non plus une couleur déposée dans ton regard naissant, ce regard qui ne pleure pas, mais qui hurle son droit à l'existence sous l'impitoyable machine humaine, sous l'impitoyable rotation d'intolérance inhumaine. Tu es cette larme faite de cristal raffiné qui glisse tellement proche de moi dans ce mois de juin 2012 et qui glissa hier dans les filaments de ta douceur cassée. En cristal, ton regard s'était figé. Cristal, tes mains. Cristal, ta peau. Cristal, ton souffle. Ta jeune et belle chevelure. Ton ombre, ton cœur. Le temps pieux de ta vie en souffrance d'une réalité injuste, gémissante. Camille. Camille Claudel. Camille. La vie. Interrogation. Mystère. C'est toi qui roule dépérissante, isolée en secret, sur l'herbe tendre d'un imaginaire, originellement libre. C'est toi, l'enfermé, qui s'accroche au moindre rayon généreux de soleil, dialogue de charnelle inexistence. Face à tes murs, violemment compacts, le silence mortel. Serre très fort, Camille, le marteau d'illusion, avec la douleur de tes mains blessées. Serre pour toujours, avec tes mains bénies, l'outil qui sculpte et dégage les formes et volumes sensibles de ton souffle, de ton génie intemporel, en bataille, en résistance, âme divine, entre chaos et sublimation, salvatrice. Frappe. Ne cesse de frapper le marbre de tes anciennes pensées, joyeuses, malheureuses,
de passion noyée, sanctionnée, châtiée, condamnée. Frappe, ne cesse de frapper, frappe la conscience collective, frappe ton intime peau, frappe l'insondable de ton cœur, sculpte le virtuel qui hante ta pensée en cage dans cet au-delà, au galop, précoce et sacrifié, qui t'embrasse, t'enveloppe et te préserve entre ses noires ailes déployées d'un contre-avenir, qui couve ses maudits œufs dans chaque cauchemar de tes rêves étranges, travestis, perturbant la tiédeur de ton angoisse sous les couvertures moisies, semées de léthargie chronique, suivant avec ta langue les aiguilles d'une intimité palpitante devenue statue craintive, qui ne cesse de tourner en amont aux heures tragiques et leur pénombre sanglante, défilant avec l'imperceptible sifflement de souvenirs lointains, soporifiques, perdus dans le brouillard de ta vie chrysalide, sinistre danse, accroupie, immobile, ligotée à une humiliation cruellement universelle, sans calendrier, ni horloge, ni sablier doré, ni chandelier. Voile oppresseur, devant et derrière tes tourments, ta triste galerie de formes scellées, en attendant la disparition de ta réelle chair, de tes réelles dents, squelette, ton œil accusateur, penché contre la perversité de nos siècles et ses nouvelles inquisitions. Fragilités implorantes, ton corps vers le ciel creux, vide d'un espace abandonné, sans Dieu ni ses créatures. Ton corps, hommes et femmes, entrelacés dans le désir et le regret. Ton silence, caresse ou simulacre, ou jouissance de l'absence et son poignard absolu. Ton corps, appel sourd, sans écho. Tes os, tes sentiments, ta moelle avant les cendres, tendresse déchirée, sein nourricier, clamant amour, amour, dans l'extension humide et fertile de ta terre française qui t'a vu naître et qui t'a laissé mourir, dans le feu de l'indifférence, dans le feu d'une colossale perversion, d'innocence étranglée, sans étranglement, sans coupable, sans pardon. Amour Camille, enterré dans la caravane de l'oubli, territoire d'esprit incendié, calciné, sans pitié, s'envolant en noire fumée d'une résignation acide vers le royaume de l'amnésie de soi et du ciel. Vers le royaume d'un panthéon sacré de crucifiés exploitant leur calvaire, leur consécration, leur voyance
leurs rêves, leurs intimes fragilités et leurs éclatantes beautés, comme futures marchandises, sucrée nourriture à dévorer, comme expiation psychologique, blindée et infinie pour satisfaire la décadence philosophique de l'être braconnier, de l'être consommateur, carnivore dans un pouvoir sans âge, qui érige son drapeau de fierté culturelle et conscience commerçante, comme un colossal couteau dans le ventre maternel de tout ce qui ne lui ressemble pas, de tout ce qui vit et qui marche et qui crée dans la périphérie de la vie et la raison implosée. Tu étais hier et tu es aujourd'hui et tu seras demain et après-demain, Camille, leur génial martyr, leur plus belle manufacture. Toi qui as sombré dans la misère, l'objet tué, le plus précieux produit à exporter, celui qui décore les ambitions de tout un peuple à la dérive, dans la splendeur d'une société riche, satisfaite d'elle-même, mais vide, sans ton âme, sans ta poésie, taillée sous le ciel parisien, défiant la pluie de printemps, les nuits blanches d'hiver, ton exaspération en convergence avec l'éternel liquéfié de la scène que tu as tant aimée pour lui parler, la contempler. Ta poésie, sillage dans la pierre humble, la plus humaine pierre qui pleure, matière compacte d'amour palpitant, née de ton souffle unique, de ta massette, ton burin, ta pointe, tes griffes et tes larmes. Camille, Camille Claudel, Camille la vie. Esculte détruit ta raison, esculte détruit ta mort, et après ta mort, détruit tout, parce que tout en toi était déjà détruit. Toi, étoile fugace, consumée par sa propre lumière, dans le fond froid de nos consciences, cœur cosmique, défiant nos vérités crues, nos mensonges déguisés. Échappe-toi de ce tombeau, grimpe sur les murs, nos pathologies urbaines, couvertes d'arrogance, fébriles, grimpe dans les arbres, et nos mensonges déguisés, maquillés, viens vers l'autre côté de cette fausse normalité, là où je t'attends en plâtre nu, ignorant mon présent, mon passé, caressé par les songes d'une marginalité sacrée. Ouvrons la ligne horizontale qui nous dessèche, labyrinthe hautement créatif, qui navigue en nous, sans port d'attache, libre entre les livres, notre intime crucifixion. Alchimie régénératrice, révélation permanente, heureuse du noyau douleur, nous célébrerions les rites qui nous transportent au plaisir des connaissances fertiles d'insomniaques élus. Nous serons cette tactile cérémonie qui libère nos espaces prisonnières devant l'insolite, les stupéfactions entre adoration et iconoclastie, entre religion et hérésie. Mais nous ne serons jamais les amants promis par nos siècles. Nous serons l'autre rêve, Camille, distance que tout emporte. Nous serons l'imaginaire et l'interdit des autres, proximité que tout dérobe. Nous serons notre plus beau autre,
l'attend et transfère des âmes sœurs. Poésie, deux âmes inconnues, deux pensées à la dérive. Creuse, Camille, avec ce qui reste de tes ongles, la terre et les tons miséricordieux. Creuse ton imaginaire décalcifié. Creuse la mémoire, ta perverse postérité. Échappe-toi, Camille, réfugie-toi dans le fond obscur de ton inconscient, catacombe de ton soi. Il n'y a plus d'espace, ni oxygène pour nous, les irréels de cette réalité. La liberté n'existait pas. Ne te regarde plus dans les miroirs désenchantés d'une foule habituée à questionner, juger, sans talent, avec les vents, conservatrice, bourgeoise, avec la lune figée, injuste et punitive, de toute insoumission, toute transgression de leurs mœurs établies avec le soleil. Ne te regarde plus dans leur miroir grotesque, triste et dérisoire, car leur métallique crépuscule a déjà définitivement fermé tes fenêtres, tes vétustes portes, tes précaires habillements, ton inanition, ta digne silhouette, ton sommeil, ta sensualité féminine, ta voluptueuse bouche de ravissante jeune fille, ton corps sexuel d'antan, ton organe de vie et ton vieillissement inéluctable entre deux siècles, entre deux bougies fondues, petite flamme tremblante qui se retire lentement de ta rétine, la mienne, ta prison, la mienne, Camille Claudel. Une ombre parcourt ton corps ensommeillé, affaibli. Elle s'allonge comme une rivière à côté de ta mère falaise, marbrée, complètement marbrée, et jette un suave air chaud derrière ton cou, ton dos, tes jambes, tes oreilles, ton pubis. La visite s'appelle Séphir Sauveur. Elle dénude au milieu de ta détresse ce qui reste encore occulte, murmurant aux vestiges vivants ta disparition. Elle t'enveloppe avec un noir tissu maternel. Mais ce n'est pas ta mère qui caresse tes cheveux entremêlés. Ce n'est pas non plus ton frère Paul qui lave ton amertume et tes pieds. Non, c'est une ombre inconnue, un spectre ami, mi-homme, mi-femme, mi-animal, mi-oiseau, une hallucination, un initié du vin de l'amour, de la douleur et l'espoir, ou simplement ombre errante d'un âge à venir, postérieur à ton imaginable, qui t'amène et t'offre son offrande de sa futuriste technoville, une lettre, un chant, une ode, une oraison, un combat, ta libération. Frappe une dernière fois, Camille, tes propres mains. Camille, Camille Claudel, Camille, la vie, frappe-toi. With
Frappe-nous, notre ultime punition, notre ultime compréhension de ton être incompris. Il n'y a pas de sang ici, sur ton sol, d'anciens pavés innocents. Frappe tes mains sculptées, sculpteuses, l'ombre d'un amour perdu. Il n'y a pas de sang ici, mais le sang est vif sur ton front d'enfant vieilli, accablé. Il n'y a pas de sang ici, ni sur le papier de tes lettres, censurées, avortées, mais le sang t'accompagne. Le sang devenu ton encre ou ton encre devenu ton cri, encre dialogue qui tâche tes questions sans réponse, suspendues dans l'air. De nuages fatigués, encre qui se heurte au paysage témoin, bâillonné, aveugle. Encre qu'est la présence de ta non-présence. Sang de l'espoir, encre du désespoir, d'inéluctable non-réponse à vie, à mort, d'amour courageux, déchu, explosé comme tous tes solitaires aimés, en plâtre, en bronze, en pierre, en argile, fantômes désespérés d'amour, tant sculptés d'amour, déconstruit, amour éteint qui a voulu attendre jusqu'à la fin de sa vie, attendre en silencieuse révolte le mot tant de fois cherché en vain, le mot tant de fois renoncé, simple et géant mot d'une impossible destinée jusqu'à périr dans l'imminence de ta mort, Camille Claudel, notre propre mort, votre mort, vous, les juges d'hier et aujourd'hui, les bourreaux, les pions et les matons, notables et criminels compétents de la plus belle espèce humaine, l'être artiste. Camille seule, c'est votre triomphe. Camille seule, c'est votre chasse. Camille seule, votre affreux trophée. Camille seule, c'est votre honte. Camille seule, seule, comme les nobles chiens qui ne se suicident pas, mais que l'on tue.